harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, natun mopa langit dohot tanaon. Amin. Marolop-olop maho jala marlas ni roha, ale borusion, ai idama, naroma au maringanan di tonga-tongami, nina Jahoba. Haleluya. Martangiang mahita, ale amaname jala debata name, namandok mauliate dohami tuho, tuhasian nasarohaname, ala disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean, upangi dohami, sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite tondi porbadiai, asa unang urohanami mida hamep metonai, urupi hami asalam hutanda hami ibana, raja naung roi, si sombao ni sandok jolma na dilihat portibion. Amin. Angihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion sian Matius 10 ayat 41 142. Namanjakon panurirang alatargor panurirang dapotan upani panurirang. Namanjakon partigor alatargor partigor dapotan upani partigor. Napainupon aik tabar satahu tu sahala sian akan namemeton ala targoar si seatku ibana natutu si tutu dona hudokon tu hamu dang namagon upana ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Oh
roti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua ginjang, para siroha na sumurung midahami, kuparhatututuhami jalahu topotihami dosa dohot pangaloson nami na godangi di jolom, tatap hami marhite hite asi ni roham, jalase sama dosa nami saluhutna, ala dipakokopo ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibalos son tu hita hombar tu aka hajahototota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di akan nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Epistel di Minggu Advent Paupaton Sadarion, Sian Rom 10 tolu ayat 12 sahat 10 opat, Tajahama marsikat soring ayat parpudi raphita manjahasa. Nasal pune ma borngin, najonok nama Arian, atong tatanggali ma aka ulaon haholomon, tasolukon ma aka sinjata hatiuron. Badia mahita mat pangalaho songon na patut arian, unang masal uhung parmanganon dohot parminumon, unang marharoranon dohot margadusus, unang marbada dohot mangiburu. Raphita,
alai solukon hamu ma Tuhan Yesus Kristus, jala unang ma sarihon hamu daging muna, laho manungguli hisap-hisapna. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tindakon ma hapor siautai, tongon nahina tindakon ni dongata sahapor siaon, di sandok portibion, krap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imanan itu buhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manae tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea diton di porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun,
Minggu 22 Desember 2024. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 22 Desember 2024 di permingguan pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia, Tudak Danak, Torop Nidak Danak, Nama Jalo Padidion Nabadia, Opat Halak Bawa. Purna Bakti Pendeta. Abartu surat Prases HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Minggu Sadarion 22 Desember 2024 di permingguan pukul 16.30 WIB di Patupado acara Purna Bakti Pendeta Satahi Maruli Panjaitan STH, Padita Fungsional Kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Acara Purna Bakti di Patupah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dalam sipul permingguan di Patupado Ramah Tamah di Ruang Timoteus dan di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jadwal Natal dan Tahun Baru HKBP Rawamangun. Senin 27 Desember 2024 Tapatupado Natal Keluarga ditutupkan Gabi Natal Keluarga. Buku acara Boima di Jalo Sian Kantor Sekretariat Bahasa Batak Dohot Bahasa Indonesia jala disesuaikan jam ibadah tu kondisi ini keluarga tebe. Perpunguan Bodari 24 Desember 2024 Dohot Pesta Natal tanggal 25-26 Desember 2024. Selasa 24 Desember 2024 Tapatupado Pertanggangan Bodari 2 hari masuk pukul 10 WIB Merbahasa Indonesia Dohot pukul 10 siang WIB Merbahasa Batak. Adong dua acara di Patu Pahuriata. Rabu 25 Desember 2024 Tapatupado Pertanggangan Pesta Natal Perjolo 5 hari pukul 6 WIB Dohot pukul sia Merbahasa Batak. Pukul 10 tolo WIB pukul 10 Dohot pukul 10 sia Merbahasa Indonesia. Isu di permingguan di Patupado Marulon Nabadia jala Kamis 26 Desember 2024 Tapatupado Pesta Natal Paduahon masuk pukul 10 WIB Merbahasa Batak. Tusudi kategorial Dohot WIB dihimbau asa kor di Pesta Natali. Sipalas roha ama ina nama balu Dohot anak yatim piatu. Tuaka amang inang ruasta nama balu suaksongoni tuaka nasopot somarama somarina naso majalo manang mabu sipalas roha dope asa dibuat di gereja di sekretariat gereja mulai pukul 10 1 pukul 10 WIB 1 hari Selasa 30 hari Desember 2024 molo adong dope naso mabuat manang soma jalo dope 1 hari nang ditotuhan asa di paulak ma tuhuriata. Ketertiban Dohot Kenyamanan Natal 2024 Dohot Tahun Baru 2025. Asa mardalan Dohot dengan Pesta Natalon Dohot Tahun Baru ni huriata tusude ruas ni huriata marpangidon asa hadir 15 menit ada orang sota mulai acara ta dianjurkan asa ngunang mabuan kendaraan melutuk pemabuan kendaraan asa diparkir di SMK 26 Jakarta Jala Roda 2 di tempat nang tinotuhon ni huriata. Namang ihut dipakai pahian na sopan jala unang memakai perhiasan namar lubian. Namang ihut jala masuk haruar Dohot tertib jala hudul di bangku nang di pada dini huriata. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo Dohot paduahon. Naing majalo paso-paso parbagasan Sandro Rianto Marpaung, anggota Jemaat HKBP Rawamangun, Wik Rawasari Cempaka Putih, anaknya Mata, Wesley Hamar Paung, Tubuni Inata, Marintan Boru Sirait, Dohot Orwana, Endang Mariani Boru Simamora, ruasnya HKBP Tubosi Resort Sipoholonopat, Boru Niamata, Darwin Simamora, Tubuni Inata, Nursinte Boru Siregar, Pamasomasuan hari Jumat 27 Desember 2024 di Gereja HKBP Pintu Bosi Resort Sipoholo Nopat. Tikting naung marbagas.
Naparjolo, nunga majalo pasu-pasu perbagason Ari Herdianto, ruas ni Gereja Kristen Jawa Jakarta, anaknya Mata, Tri Heri Suranto, Tubuni Inata, Listi Lucianawati, Dot Orwana, Natalia Masdalena Borusi Majuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu Manis, Burunya Mata, Ramli Hasiholan Simajuntak Nahinan, Tubuni Inata, Lastaria Buru Malau, nunga majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu, 14 Desember 2024 di Gereja Kristen Jawa Jakarta. Number 2 hon, nunga majalo pasu-pasu perbagason Dwi Setio Utomo, ruas ni Gereja Kristen Jawa Bambu Kuning Bekasi, anaknya Mata Dumanto, Tubun Inata Karilyah Nahinan, Dohot Orwana, Natalia Kristina Boru Tambunan, ruasnya HKBP Resort Rawamangun, Wik Gangkana, Borunya Mata, Mengiring Tambunan Nahinan, Tubuni Inata, Napia Boru Cimatupang, nunga majalo pasu-pasu perbagason na di hari Sabtu, 7 Desember 2024 di Gereja Kristen Jawa Bambu Kuning Bekasi. Tuhatama mamasu-masu nasida gabi keluarga nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruas Parguru, Minggu Sadarion 22 Desember 2024 tajalo do gabi ruas Parguru Imana Perjolo, keluarga Loren Pasaribu, Desi Astuti Bu Sari Boru Sitinjak, alamat Jalan Pulau Nangka Tengah nomor 2, Pulau Gaduk, Wik Kayu Putih, Kapeng Polri. Apa 2 hon, keluarga Advent Christian Soterduga Pangaribuan, Yamima Niar S Parbirangan, alamat Jalan Kayu Jati 5, RT 2 RW 5, Rawamangun Jakarta Timur, Wik balap sepeda. Ruas Namoding, Naparjolo, di hari Selasa 10 Desember 2024, nunga jumulo moding salak ina, Itua Romauli Boru Sialagan, umur 72 tahun, tinading ni amata Waster Sinaga Nahinan, alamat Jalan Pulau Bidadari Blok E 10 Tolu nomor 4, Kelapa Gading Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading, tudian di hari Kamis 10 Desember 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Apa 2 hon, di hari Jumat 20 Desember 2024, nunga jumulo moding sahalak ina, Yonar Boru Sijabat, umur 70 tahun, tinadeng dia mata situa Amen Alamuan Nenggolan Nahinan, alamat Jalan Cipinang Kebembem Sada nomor 22, Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya, Udiana di Punapasugit, 3 Balata Simalungun, Sumatera Utara. Tuhatama na mangalihon gogo duhot pangapulion di keluarga na ditinggalhon. Tabahan na marsahit, Kepas Marpaung, Wik Rawasari Cempaka Putih, dirawat di Rumah Sakit Islam Cempaka Putih. Namanghut Nyonya Batubara Boru Purba, Wik Kampung Pertanian, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang Asoka. Pelian doat akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting, nang penara di Huriata di pasu-pasu di Batama, akabarita masa doat ulon, na sepatu pata bahen sangap ni guarna. Songonima tikting di Huriata di Minggu Sadarion, Poliate.
dameni debatana sumurung sian saduhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang dainang hahanggi pinaribot. Dumubi mahamu akamat tainatan nalahu mabeda danak tardidi. Dumurung mahatan itu hatta tuhamu sadarion. Dada jalo hamu ma salamat fen. Yan hudiata. Selamat adven madihita saluta. Debata memakuling hita di minggu adven paupaton sadarion. Sian Jesaya bidu onopulu ayat sada rodi bitu tapai huti hukma. Hehe maho marsinod dang maho ay naroma panodangmu jala hamuliau ni jahuba bitsar di atasmu. Ay ida maha hulumud dumakukupi tanoon jala hagulapon akabangso. Alay nabitsarne majahuba di atasmu jala marsinod dang hamuliau na di atasmu. Dari dapat tonon niya kabangso parbiguma panodangmu dohot akaraja madapat ton sinodang nang bicar diho patonggor mata mamereng bumaliang lut manasida merongoman romat dapat toko akanakmu ro sian nadau dohot aka borum abing-abing onna. Ia dung didaho na sida marroan si harma panailim. Jala hitsa jala lubang roham hilalaumu. Ay turum matuho hamoraun ni laut. Dohot hinago ni aka parbigu ro tuho. Tutupon ni aka parduan ni utoma tanom. Aka huda parhuli siam media dohe epa. Saduhut narosian siba mangusung seba sere dohot daupa. Jala aka puji-pujian ni jahuba bari tahonon nasida. Saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho. Aka biru-biru tunggal sian nabayot mangoloiho manai nasida tulang katakku bay pelean lo moniroha dalam mermulia bayanokku joroni hamuliaoku ima sana hamunak kadamang dainang hahanggi pinaribot songoninang hamunatoras nama buat danak nanayang sidi dionon di jo tuhat tadohita sadario di minggu adven na perpudi na paupat tonon asa rap hehe hita jala rap marsinodang di bagasan Tuhan. Oma adven perpudi di hita hamuak kamanginang sebelum tazakon poso-posoi di pesta Natal di tanggal 24, 25, 26 Advent na perpudi laho mangarade diri manomunomu haroroni tuhatai jala makarhari akan apatut si harharat tabi adorang so tolhasita tu apuan ni poso-poso na tubuh di Bethlehem. Songo dia mahita makarhari akaroha hadanging otta. Songo dia mahita makarhari pangalaho na Solomon rohani Jahuba.
di minggu Advent na paupatonon asabuhi hita hehe marsinodang dusima nanaing tugun ni hatan debata marhite trupuhon tuhita parzulura termasuk go bagian ni namar handphone tiki namar jahazamita makar hari pangalaho me unang say somal hita lohot tunguluta di har-hari may sayang ngay hita marminggu rotu bagas zoron itu hataon moloholan na mabuka handphone tabi sayang sega perhuriaw ni di har-hari may asa bongot raja ni hamud awala perhuta-huta songonod do hubereng siyan opuk kunahinan makar hari akka pangalahon na sosumanon molo manapu kopi hami say diratingi opung boruk kunahinan ma dakkani kopi nauli bulunga jayang goy bagasar rohaku ngamago pikiran nyo pungon jalan na rumoa ang goy bagasar rohaku nang ngadong gohoroa hurak kurangi opukon soi baga ngi bulung ni kopion hape didakai diponggoli dungi huhabarani homma manukun opung soibaga ki bulungi kopi buasay ko ponggolammi dungi yalusi mananget asa botom muda omma naniguaran na dakka gila molo pinasobon terus do mangirbang bulungion alay sahat tu namate hodo ho tau tangrahya adong perbuinyon dungi sudah manusia akadakana asing marperbui ai ocopon nama pupuk doh taru-taru tu ratingi dongan nai uzunga diocok ma pupuk ngai marniang marating na di saping ngai alai ulima doh anggo bulunga alai dakyamar perbu butuh keberanian memotong madakai dakkagila ni hazul mauta asabui marperbui akka dakkanay baru dakkani hazul maun nanahing sipayanot tadi tonga-tonga lingolutta sigan upar minggu Advent paupatonon hamwak kamanginang tugas ta madakai akka dakkagila ni parrohaut tabi akka dia may gano mahita manakasi di bagas parrohat tabi dungi Advent na paupatonon partikian nauli doon laho mangisi Advent ni pernguluan manomo-nomo hatutubu ni Tuhan Yesusi marhite-hite na mga rabangi akarabang-rabang ni pernguluan tarsongo dia marabang-rabang ni pernguluanon ope melo di hutanami doon dinamasa mar Advent ganu mazol maruas ni huriyai payatson zabu nabi mularong karabang-rabang di si makeliangi lapui na tigorhia na tiur alay gabi golak may barabang-rabangon ikobarani do iba mga bolok ko rabang-rabangi tupa adong sarang labalabay si gabi holip sinodangi listriki lampui dungi sapuom may bolokonotom may asa gabi tiur sinodangi lapu
Jadi ba nasoya mangapel zabura sa taon ala papat dope lante di jebu molo apalapas di minggu Adveni di apel mai molo adong bekas minyak solar disapu mamuse dilap asa na botar nang hona pasiri gabi kecoklatan mamuse dungi mangalang roti pe jabu nak peholak kabang layang gabi soda ma ala nunga yas doho di jab hamunak kadamang doho dainang ikon ponggolat tado akadak kagila ni hazul maun rabang-rabang ni pernguluon asaboy hita tulhas tuat fenna paupat tonon hobar tu temai hehe mahong marsinodang maho buasa do kotuhat tau tubang so Israel namulak sian habuangan Babil Molotazaha jo di Jesaya bidusia ayat sada merdok disi taboto bangso na mardalani di bagasan hagulapon marnida sada panodang ima sinodang ni Tuhani buaro pangalahona ala dinamula nasida sian habuangan Babil nunga terbayang nasida matsay sodap nguluna di Jerusalem nunga dibayang-bayakon nasida gok perbuye makkahau di Jerusalem jala sonang paklalan na dung ruar sian habuangan Babil holan na tonggi holan na tabo na madirajumi dayon na di Jerusalem. Hapeahan na masa hamwak kadamang doho dainang daksongoni. Ay nunga magargar bagazoro. Nunga tarulang hutay. Nunga malengse hutay. Jagi di ba ma tumagod do hapehita mulak tu perhatubanan misi. Alayro de batadaong bangso na mardalani di bagasan hagulapon marnida sada panodang dang mula benasida tupudi alay menghadap matahari terbit. Orang yang beradven bukan berjalan menghadap matahari terbenam tetapi menghadap matahari terbit. Dang mula be. Songoni do hita namar adven hamwa kadamang dainang. Tersongo bangsota tikiro bulada do Japang natagwari tiki Nippon dung posi paberan ni Nippon ido akka oputa manazulu tabunai hape ditiki halak bulada laho menjajah. Dungi merdeka mahita mo sa 1145 dang denggad do pe pernguluon idok nasida ma tumagod do pe hita mulak tu penjajahan ni Nippon do lantas. Ha Kristenot tapi hamwak kadamang do dainang muladong masa mago handphone di gereja boy gabe do honota tumagod do pe hita mulak songon permalim. Ay mulo permalim dakya mago handphone di jabuni dongan. Dakya rong mago panako di kelompok ni permalim. HP dihita neringgas merminggu, neringgas mertangiang, boy no mago. Jaga bedo jol mama tumagod do pe hita hape mulak tu hasi pilibiguon do tu permali. Iban nanwaing lam jebudo pertuburi do ngata permalim di bona pasugi. Ala dihilala
kirana lebih aman pakelalan na isi daripada martuhan di tengah-tengah ni gereja dan lain-lain. Hamunak kadamang doho dainang hehe maho zala marsinodang hata hehe dison ewik ido patuzolo ni pitu masuk tu sinodang nasian tuhatai. Boydo zolma barudungo tahe gola parnidanna akamanginang arong gugola pate barudungo ibana daktiur di bereng. Mudah-mudahan marupani mamereng aka nasingi dang tiur. Alay mo lo so tiur do mamereng inata ba ope berbahaya do. Biasanya mo lo adong na golap di ida si malolonga totu na dong go narota di si malolonga. Roado madok ahana loho tu si malolongi ima adong biluk ka. Iban na mo lemuruk sada ama doho ina tuana konna buat jo piringan dah dang di bereng nabi loko doro aho. Ada sesuatu yang kotor yang melekat dalam mata. Iban nararong pepatah di hati Indonesia rupani buruk rupa cermin di peta. Hape sa sitong nga hitro narota niyan, alegay bisay kacau mapi pinarwarowa. Hamunak kadamang doh dainang di jauh hita asa gabe panodang. Mga bolok koragam ni bentuk hagulapon di tonga-tonga ni ngoluta. Suku-suku tu hita song refleksi melo pazupa hita rap doh dongan. Gabi patiur hodo harorotai tu ibana manang na pagulapon. Ala budo ibaro manopot sa dapunguan. Duk saha tiba tu punguan ni nadoket di si masalah. Ale roi tatusi. Mulai ate apa ngaroi bana ngalam tiur be punguat tahun. Alai adong gotok sa dapunguan nang adong soti narudut dungi rodongan dang gabilang patiur honi mana. Alai lam roi mana lam gulap lam rudut haroronai tu sada. Alayang gohita di jodoh ham wakadamang do dainang ikon patiurhon. Alay dang nama dokon gabe arsahat tama manang na takutu kima hagulaponi. Bukan. Adalah lebih bagus menyalakan sebuah lilin yang kecil ketimbang mengutuki beberapa cahaya. Ya, it is better to lighten a small candle than to cure the darkness. Alay memang konolo dah hita songol lilinon. Dang mungkin lilinon olo marsinor dang moloso olo iba na mga lehon dirina. Bahkan mengorbankan dirina demi memberikan terang kepada sekalian. Idurau bahan na diari panupaon na parzulu dito patuhatay ima jadi maho na tiur jadi tiur ma apalagi ham warung akaina na maragwar si tiur ba petiur hom matong molo pagulapod do akan maragwar si tiur bertobatlah kerajaan Allah sudah dekat. Bohado persahak ni halak mazus tubara ni pinahani. Karena mereka setia mengikuti bintang mazus. Manang nasala pedia tongimani lakanai, tapi mereka yakin dituntun oleh bintang terang itu lalu mereka sampai. Sahak dosudi.
Jolma kanaolo ditugu-tugu hati uroni sahat tu poso-poso. Dungi di Yohanes 12 ayat 12 dok tu hata Yesus audo panodang natutu nasotupa merdalan dinahulum akka jolmana mangihutona. Hamuna kadamang dohok day nang adong opat na jepek dampak ni jolma na mangulu di bagasan hati uroni. Tapamana mazolo ayat 2 lumubi ayat 3. Ayat 5 perzulu. Jolma na mangulu di bagasan hati uron didok di ayat 3. Jadi dapat tonon ni aka bangso perbegu ma panodangmu. Dohot aka raja madapoto sinodang nang bicar diho. Orang yang hidup dalam terang selalu dicari-cari. Saya dilului zolma, saya diparahi zolma, saya dijumpangi zolma. Napaduahon jolma na mangulu di bagasan hati uron dakkeau paserakon ali pasadehod. Tapamana mazo ayat 5 ayat 4. Patonggor matam mamereng humaliang luhut manasida merongo manru maddapat toko akanakmu rosian nadaw. Sambil tampil hojo tim media tong asa adong udaw muna igijang. Akanakmu do korosian nadaw. Dohot akaborum abing-abing. Rosian nadaw. Akaboruna petong diabing-abing. Jolma na mangulu di bagasan hati uroni pasadahon dang pasarakon. Dungina patuluhon dampak ni jolma na mangulu di bagasan hati uron ayat 5. Tampil kamu setong media ayat 5. Sebui di jahaka amat tado inata. Kung nasosiya bohi da medion lebet-lebet ate. Ayat 5. Rapta jaha mazolo kamangin ng tulu iya. Iya dung di daho na sida marroan si harma panailim. Jalahitsa jalalubang roham hilalawmu. Ay turum matuho hamuraw ni laut dohot hinago niya kaparbigu. Ini jaminan bagi kita Bapak Ibu terutama anak-anak muda. Kalau kita hidup dalam terang firman Tuhan, hidupmu tidak pernah kacau balau. Unang gabi doktor pani iban na Kristenia, gabi marpugus. Daw. Firman Tuhan jaminan orang yang hidup dalam terang memiliki pandangan yang cerah sekaligus kekayaan di dalam hidupnya. Bahkan tapamana jostokin naijo ayat onom doh ayat pitu. Morani jolma na mangulu di bagasan hati uroni. Tong majo tajaha akamanginang tulu ya. Tutu pon niaka perduan ni utomatano. Akahoda perhulis yang midian dohot epa. Saluhut nasida rosya seba. Mangusung sere dohot daupa. Jala aka puji-pujian ni Jahuba bari tahun nasi. Disido utona, disi hoda perhuli, disi serena, disi dohot. Orang yang hidup dalam terang luar biasa diberkati oleh Tuhan. Adang majolo caritra na jepek taringot tu jol mena mangulu di bagasan hati uroni seorang pemborong yang hebat.
Lalu dia minta kontraktor membangun rumahnya yang paling bagus, sebaik-baiknya, yang tidak ada tandingannya dengan rumah orang lain. Lalu setelah selesai, kontraktor ini menyerahkan kepada pemborong hebat ini. Sebetulnya dia bisa membangun rumahnya, tapi dia pengen bukan karya dia. Ini dipasah ma tutikina. Tapi orang yang ingin membangun rumahnya itu berkata, ya kurang bagus. Saya tidak merasa puas. Tolong lagi diperbaiki. Lalu tahap kedua diperbaiki, direnovasi kembali sedemikian sempurna. Lalu dipanggil lagi untuk melihat sebelum penyerahan. Tapi dia juga mengatakan belum seperti yang saya dambakan. Sampai ketiga kali. Lalu kontraktor ini heran. Semuanya sudah pada tingkat yang paling sempurna. Tetapi kenapa orang yang meminta rumah ini tetap mengatakan belum sempurna? Mungkin ada tidak beres, pikir sang kontraktor. Lalu diperhatikanlah, rupanya orang kaya yang mau membangun rumah ini sedang memakai kacamata hitam. Sudah matong golap di. Lalu dia mengatakan, Pak, saya sudah mencoba yang paling baik dan yang terbaik, dan inilah karya saya yang paling baik sejak saya pernah membangun. Tapi izin Pak, kalau bolehkah Bapak membuka kacamata Bapak? Baru sadarlah dia, ternyata dia sedang memakai kacamata yang gelap. Tunggu dibuka mak, bah mulai ada mak nungat orang BHP selalu. Saya memiliki satu pengalaman real ketika saya masih belajar SD. Di kampung saya masih ada namanya Hasadaran. Di botok kamana laut terdidir doleng Hasadaranon nerhaku menuang. Yang berarti Hasadaran itu bahasa Indonesianya orang yang sering tempat kuasa-kuasa kegelapan untuk dimasuki, lalu dia berbicara seolah-olah roh orang-orang yang sudah mati itu bisa berbicara kembali lewat dia. Itulah namanya Hasadaran. Jadi kis dia adong ko indang udak kusada Hasadaran opung nyopung ngami songgok butibana. Jadi gimana nikir mau tiki do beberapa dongan dak danak. Aduh lain namasa di Jabuan. Jadi merpungu matong doh do bapak kuhingok tikini tu Jabuni Hasadaranon. Aha mai dokon opung. Aha do tonam tuhami. Tu roroh nenek moyang. Jadi mengulur tong lepu trongking, lepu trongking gope tiki. Amai dok Hasadaranon. Airang boy hamuhuida. Aka siminiku aka poparaku. Golap hubereng ineman. Horwa mangatusi do nyon akan namangido petuah ni Hasadaranon. Oh ngarobe oputa. Pamati majolo lepu. Ipamati mado lepu strong kingon. Alay galak go petong lepu sumbu o tikanari.
O tikanay gula bo pahubereng inay mana. Ujung nga doh matong lapu na meton di pamate. Gula ma. Alayang go hasad daranon mayro. Mauliate ma ngatiur behuida. Ima zolman na mangulo di bagasan hagulapon dohot hasipili. Dia akan mengatakan yang gelap itu seolah-olah sudah terang, padahal dia sedang hidup di dalam kegelapan. Tantangan bagi kita di zaman digital ini ialah mata yang gelap yang memiliki mata yang buta warna. Dia mana buta warnaon? Kalau seorang ibu buta warna, dia akan susah membedakan yang mana supir, yang mana suami. Kalau dia sudah buta, warna iman. Dan kita juga bapak-bapak kalau sudah buta warna secara iman, kita juga susah membedakan yang mana istri, yang mana pembantu. So kung narong gora pengalaman niya kinaton, itulah kalau buta warna. Tidak bisa lagi membedakan terang yang mana yang di hadapan Tuhan. Alayang gohita di bagasa tikyon hehe mahita, marsi nodang mahita, ay nungaro panodang diho, ima Kristus Tuhane. So ni manang dihamu na toras na mabuad danak si Didionon. Kupamana parhudul muna na king, memang cocok wahamu terus hudul di zulun putih kena mangi hutan non. Dakola tikitar didi. Ati. Walaupun nanti tidak membawa anak dibaptis, tapi tetaplah duduk di depan sebagai punguan nama, sebagai punguan kita. Unang hula terdiri tong terlaum semago hamon non, tetap mahamu mengalihor rohamuna, gogomuna, tikimuna menjadi terang bagi gereja, bagi keluarga, bagi masyarakat. Dan diberkatilah anak-anak itu nanti menjadi anak-anak yang cerdas, anak-anak yang berhikmat, yang sehat, bahkan kelak diberkati Tuhan menjadi pejabat-pejabat yang nelayan. Martanyang kita. Mauliate puji-pujian merohanami di hawali Tuhan, nang medjo hami di minggu Advent na paupatonon, asa barani hami. Makar hari akan apatut si har-haran nami, siya diri nami. Asa barani hami mamonggoli dakka-dakka ni hazul maun naso marperbui. Unang marisuang hami Tuhan manomu-nomu hatutubum di bagasan minggu Advenon. Asi marohamali Tuhan. Todim tod diperbadiai mana patau hok kami. Manada mernida dia makarabang-rabang ni hazol maun akadak-kadak ni pernguluan nasubui merperbue manang nama ngebati hami merperbue naikon si ponggolhonon nami asagay bilam ramos perbue ni pernguluan nami tu akatikinan nengro. Molo songon ibuy mahami songon hatam na sahat tu bangso Israel madyo na sida gabi hehe jala marsinodang manodangi zolmana humaliyang dang bagulapon alay molo pazupang hami dohodongan nami petiurhon pikiran naman yan molo pazupang yanakod doho na toras na mangorui boban ni natoras naman yan harorona. Molo pazup pahami ka perkarejo di tonga-tonga ni kantor patiurhon akaulaw nabi mahamin yan. Taddanang
Tutu hami mengaradi diri, lubobi makaul poso-poso, naga bisi palua diham. Songoni Tuhan nang natoras ni iyanakon na mabuan, iyanakon na terdidi. Dohot manasida pakke di minggu Advenon, dohot hehe. Zala mabuat sinodang nang tuak katikin na mangihut. Di tonga-tonga ni huriaon. Marhiti-hiti parsi dohoton nasida. Tuak kapunguan di punguan ama di huria. Nang akaina, nang di tonga ni keluargana di dia pinasida marikanan. Ali Tuhan hubuak kami akaruas ni huriam na tongod di bagasa persahiton. Pedita Benhart Pangaribuan, Ebenezer Manurung, Bitsar Sihaloho, Situa Las Maria Sirait, Henrik Parsaulian Siregar, Nyonya Simajuntak Baru Panjaitan, Nyonya Nababan Rusti Siagian, Henrik Parulian Siregar, Ruri Hutauruk, Situa Alex Sijabat, Songonido nak kena pemulihan di bagas Nabi. Topok manasida li Tuhan. Ape hotangamu naguk huasoi lubobi hamalumon mangenet sahiti siapa matang nasidabi. Asa di bagasan minggu Advento manomonomo hatutubum. Suksuk las nirohana sida. Jala marulupulup todina. Marhite-hite dengan basa. Hamamalum ni sahid. Lumubi hasatiaw na sida makapurosyayho di sadok perdalanan ni ngoluna. Lehom mapul-apul tudua keluarga naung zumulo menadikon keluarga. Nyonya situa Roma Borussia Lagan doho inang nyonya situa nenggolan asima rohamali Tuhan. Ape hotong tangamu nago apul-apul tu salu na keluarga. Sa di bagasan gugudo apul-apul na siyok pinasida lahomad dalani aka ari-ari ningoluna doho manguduti akaulaon di tonga-tonga ni keluarga na sida. Yanak komunan yang mazalo padidion na bediay zakum manasida Tuhan jalahoma mangabing poso-posoi manuraton goarna tu pustaha hangudwani di bagasan Yesus Kristus tangihon ma tangyang amin. Marede mahita tapasaha mapiliata.
Urian itu hata masuk mahita tu acara padidion na badia marede mahita jong mahamuna toras nama buat danak si didionon. Mari hite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotod di parbadia. Amin martangyang mahita. Ali yamanami na di banua gijang, narodo hami tujulum mabuan akada danakon. Saya si maroham, zalo manasida gabi anak komo. Pasu-pasu jala pergugui manasida, mangeahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu makadongan na mabuan danak sidi dionon, tangihon hamu ma hata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia pertibion din na madok akasisianna, udai hamu masaluhut bangso, di hamu manasida tubagasan gowar ni debata ama, anak dohotod di parbadia. Jala zari hamu manasida mengaraduti saluhut nahutonahoni tuhamu. Jala ingok ma, say na dong anak ko hamu ganu pari, rasi rasa ro azal ni hasyanganon. Manangis na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea honauhum sugut. Tangihon hamuma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat dana Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisyan na ima nama buani. Jadi diung di ida Tuhan Yesus si suguma rohana di dokma. Loas samuma akada danahi rotuau. Unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songonido harajaun ni debatam. Natutudo nahudo hotu hamu. Manangi sepe. Anggo sosongon dana ibana mazalo harajaun ni debatam. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danahi dia pehom matanganna tu nasida masu nasida atong hamu natoras na zong nueng di julun itu hatta zumul mazolo hatid dako kamuna ha porsautai rap mahamu makatid dakon.
Tong nuaing pe alusiamu mahata na husukut tonot tuhamu. Parzulu dipangido hamudo nuaing didion akada danahon tu bagasan ni nahina porsiamuna pedua hon beha nauro dohau mamudai anak komunaun asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata patuluhon nauro dohau marsuru nasida tu gereja doho tu perpunguan ni huria protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Yesus Kristus atong romahamu tapasaha mana sida tu harajau ni debata marhite padidion nabadiai romahamu. Ali Ersto Miracle Batara Marvel Simarmata Udi di maho tubagasan gorn debata ama dohot tubagasan gorn anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan gorn todi parbadia di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna Ola nyon rudi saliling ni lilingna. Amen. Ali Alvin Sen Lamtama Simanjuntak Udi di maho tubagasan goar ni debata ama dohot tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goar ni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna Ulat nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Joshua Parulian Tumanggor Udi di maho tubagasan goarni debata ama dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna olak nion rudi saliling ni lelengna. Amin.
Ale Owen Benaya Simanjuntak. Kudidi maho tubagasan gor ni debata ama, do tubagasan gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tubagasan gor ni Toddi Parbadia. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna ola nyon rudi saliling ni lelengna. Amen. Jong-jong mahamu na toras nila danak na terdidi marede mahita sa ayat. Martang yang maita. Ali Tuhan debatama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasata mi akada danaho tuho jala di zakon hodo nasida gewana komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean dia hanguluan na saliling nililengna. Asi maroham do dia kana toras nidak danahon sai pergugui jala zari manasida manugu-nugu dak danahot tuho asarap nasida taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Laos jong-jong mahita saluhutna. Tapasaha mapiliata tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilihommi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gawe uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon nituliam amataku hosado gogoki rodi salu artaku upasahati Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbedia magwarmo, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang.
lehom matu hami sedarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu gihon tu panguzunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahong. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Hurian itu hata ala tongo terdiri yaka anak dohok boru ni huriai nang masih jalangan di julu mahita di somai tan masih jalangan rap doho takkan atoras nidak danak terdiri. Silakan maju ke depan dengan cepat supaya kita bersalaman.